düzenli ve bilinçli. Bir an durdum, nefesimi tuttum. Sessizlik. Ama o an, tam önümde, birkaç metre ileride duran bir figürü fark ettim. Sırtı bana dönüktü, kıpırdamadan duruyordu. "Ey, kayboldum, ey" diye bağırdım. Ama hiç tepki vermedi. Korkudan dona kaldım. Aniden figür, doğrudan bana doğru döndü. Ama yüzü yoktu. Daha doğrusu